Assalamu alaikum. English to Burmese or mazé ze saiyum de. Añára hodún illa hotá hoi de, tuñí gusól gorí felaiyó né? Yián Burmese de English or mazé keéngorí hoibó no? Tuáñr pelang gorí felaiyó né? Añára keéngorí hoiyum? Ar héndilla tuñí modot goijjó né taráre? Modot gorí felaiyó né? Hín keéngorí hoiyum añára? Aró zodi hoó fore de, tuñí íbaré dawot di felaiyó né? E English de Burmese keéngorí hoiyum? Aró zodi añára illa hoi de óile, tuñí maf gorí diyó né hítare? Keéngorí hoiyum añára? Aró zodi illa hoile tuñí hái felaiyó né binnar hána, yián English to Burmese or mazé, English to Burmese or mazé keéngorí hoiyum? Aró zodi añára illa hoi de tuñí study goijjó né tuáñr sebotoré, yián English to Burmese or mazé keéngorí hoiyum né? Okay. Yar baade aró zodi illa hoi de óile tuñí faisala goijjó né, hoile yián English to Burmese keéngorí hoiyum? Aró zodi añára illa hoi de óile tuñí saiyó né film gán, keéngorí hoiyum añára? Aró zodi hoile tuñí fúinno né hóbor yián fúinno né, yián English to Burmese keéngorí hoiyum? Noile ek nombor mazé asé de, have you taken a bath? Have you taken a bath? Tuñí gusól gorí felaiyó né? Take a bath, verb three no? Have you taken a bath? Tuñí gusól gorí felaiyó né? ခင်ဗျား ရေချိုးပြီးပြီလား။ ခင်ဗျား ရေချိုးပြီးပြီလား။ Tuñí gusól gorí felaiyó né? Yián no? Okay, next one, number 2 sai. Dui nombor mazé asé de, have you made a plan? Tuñí hoó de plan gorí felaiyó né? Have you made a plan? Tuñí hoó de plan gorí felaiyó né? အစီအစဉ် ဆွဲထားပြီးပြီလား။ အစီအစဉ် ဆွဲထားပြီးပြီလား။ Tuñí hoó de plan gorí felaiyó né? Héen hoó de né? Okay. Noile have you made a plan? Tuñí hoó de plan gorí felaiyó né? အစီအစဉ် ဆွဲထားပြီးပြီလား héen no? Okay, arekkán sai number 3. Tin nombor mazé, have you helped them? Have you helped them? Tuñí taráre modot goijjó né? Have you helped, tuñí taráre modot gorí felaiyó né? ခင်ဗျား သူတို့ကို ကူညီပြီးပြီလား။ ခင်ဗျား သူတို့ကို ကူညီပြီးပြီလား။ Tuñí taráre modot gorí felaiyó né? Modot gorí felaiyó né? Have you helped them? Héen no? Okay, arekkán sai nombor. Sair nombor mazé asé de, have you invited her? Have you invited her? Tuñí íbaré invite goijjíla né? Tuñí íbaré invite goijjíla né? Gorí felaiyó né? Íbaré dawot diyó né, hoó de no? Invited mane dawot diyó no? ခင်ဗျား သူမကို ဖိတ်ကြားပြီးပြီလား။ ခင်ဗျား သူမကို ဖိတ်ကြားပြီးပြီလား။ Tuñí íbaré dawot di felaiyó né? Tuñí íbaré dawot diyó né, hoó de no? Okay. Arekkán, fañs nombor mazé asé de, have you apologized to him? Have you apologized to him hoó de, tuñí hítarare maf gorí felaiyó né? Tuñí hítare maf gorí diyó né? Maf gorí di felaiyó né? No hoiya, သူ့ကို တောင်းပန်ပြီးပြီလား။ သူ့ကို တောင်းပန်ပြီးပြီလား။ Tuñí taráre, tuñí hítare maf gorí di felaiyó né? Have you apologized to him? Okay, arekkán. Só nombor mazé asé de, have you eaten breakfast? Have you eaten breakfast mane tuñí breakfast hái felaiyó né? Tuñí binnar hánare hái felaiyó né? Have you eaten breakfast? Eaten, ibá verb three no, beggún verb three de no, subject bade. Okay, နင်အသား စားပြီးပြီလား။ နင်အသား စားပြီးပြီလား။ Binnar hána hái felaiyó né, héen no? Okay, arekkán sai, number 7. Háñt nombor mazé asé de ente, have you studied your lesson? Tuñí hoó de study gorí felaiyó né tuáñr sebotoré? Have you studied, study ibá verb three. Have plus you, subject plus ki, verb three no? Okay. သင်ခန်းစာအတွက် လေ့လာပြီးပြီလား။ Tuñí sebotoré study gorí felaiyó né? Tuñí sebotoré mutala goijjó né, sebotoré study goijjó né, héen no? Have you studied your lesson? Tuñí sebotoré study gorí felaiyó né? Noile añctó nombor mazé asé de, have you decided? Have you decided? Have mane have you decided? Ibá verb three se past form no? Tuñí faisala gorí felaiyó né? Tuñí cúmpai goijjó né? Have you, yáte have plus subject plus ki verb three no? Have you decided? Tuñí faisala goijjó né? အဲ့ဒါကို ဆုံးဖြတ်ပြီးပြီလား။ အဲ့ဒါကို híanoré cúmpai goijjó né? Tuñí gorí felaiyó né? Na, have you decided no? Okay, arekkán sai, number 9. No nombor mazé asé de, have you watched these movies? Have you watched these movies? Mane tuñí sai felaiyó né e film gán? This hoó de yián, movies hoó de noun no, this plus noun aiccé no? Okay, have you watched these movies hoó de tuñí film yián sai felaiyó né? ဒီရုပ်ရှင် ကြည့်ပြီးပြီလား။ ဒီရုပ်ရှင် ကြည့်ပြီးပြီလား hoó de e film yián tuñí sai felaiyó né? Buijjó né? Okay, arekkán sai number 10. 10 nombor mazé asé de, have you heard that news? Have you heard that news mane tuñí fúinnila né hé hóbor híanoré? Have you heard mane tuñí fúni felaiyó né? That news, hé news híanoré, hé news híanoré, hóbor híanoré tuñí fúinnila né, fúni felaiyó né? အဲ့ဒီသတင်း ကြားပြီးပြီလား။ အဲ့ဒီသတင်း ကြားပြီးပြီလား hoó de tuñí hóbor híanoré fúni felaiyó né? Okay, cúkuriya. Beca beci cúkuriya hás gorí onoráre, meherbani saiyó de híanolla buli. Hámaka video biri oinno zon hañsé meherbani gorí hámaka hámaka please hámaka share gorí diyo na. Okay, thank you so much for watching.